Dakkel ti dimurasan ti turismo iti syudad ti Baguio iti agdama kagidaan ti agtultuloy nga epekto ti krisis iti petrolyo iti pagilian. Sigun kani Baguio City Mayor Benjamin Magalong umad-adu manen dagiti turista nga agturturong iti syudad. Maobobserbaran daytoy baban iti panagilet manen ti gunay ti trapiko. Ken iti report dagiti accommodation facility iti nangato a bookings dak iti agdama. Ngem nababalat ta daytoy kumpara iti bilang dagiti turista nga agturturong iti syudad sakbay ti oil crisis. Nupay kasta nasken siguraduen ti lokal gobyerno apatas ti kasasaad dagiti umili ken bisita. Mapnek dagiti bisita nga agpasyar ken saan met amataktak. Dagiti umili gapu iti parikot nga itunda ti adu a bisita. Nagkakaroon na tayo ng problema sa traffic, mainit na naman yung ulo ng mga local residents natin. But nonetheless, kailangan talaga natin yon para sa ating economy because it impacts really a lot of our sectors, especially our tourism sector. Ganun na rin yung ating mga MSME.